Felly dyma ni rownd derfynol cwpan y merched, gêm ola y rwyl. Ysgol uwchradd Hwlffordd yn erbyn Ysgol Dyffryn Taf. Hwlffordd sydd yn dechrau pethau bant. A'r pêl wedi mynd nôl o ddwylo Dyffryn Taf. Y ddau dîm yn gystadlu yn brwd am y bêl. A Dyffryn Taf sydd â'r bêl yn ei ddwylo. A oes cais cyntaf yn dod fan hyn. Ydy wir, Dyffryn Taf sy'n croesi'r llinell wen am cais cyntaf y ffeinal cwpan y merched. Am ddechreuad perffaith i Dyffryn Taf. Y trosiad am ddod o tu ôl y pys. Ond bant o'r postyn. A'r sgôr yn aros 5 sgôr i ddim. A Dyffryn Taf sydd am ail ddechrau'r chwarae ar ôl sgorio'r cais cynnar. Cic lawr y canol mewn i ddwy'r 20 yr Hwlffordd. Ceisio mynd yn syth o fan hyn o ddwy'r 20 unen. Ymestyn i choesau, heibio'r dacl gyntaf. Ond yn cael ei roi nôl. Lly ceisio mynd trwy ddwylo nawr. Mae Hwlffordd. Tacl dda fyna. A'i ddwyn yn y dacl. Felly Dyffryn Taf sydd ar cyfle fan hyn nawr. Heibio un. A oes cais arall am ddod. Mae'r amddiffynwyr yn ôl. A dros yr Eslys. Mae'r pêl yn mynd. Felly dihangfa i'r Hwlffordd. A'r Hwlffordd fydd yn taflu mewn i'r lein fan hyn nawr. Felly'r Hwlffordd yn taflu'r bêl i fewn. Llinell daclus fyna. Gan y merched yn y porffor a di y cryfder fyna. Ond y dyfarnwr yn rhoi carden melyn i Dyffryn Taf. Ddim yn hollol siŵr beth oedd yna amdano. Ond Dyffryn Taf lawr i 6. Carden melyn am tynnu gwallt fyna. A Hwlffordd yn syth
yn cymryd mantis. Cymryd mantis o'r chwaraewr ychwanegol. A mae'n cais i'r Hwlffordd. A fel trosiad Dyffryn Taf, bwr y postyn, a mae'r sgôr yn aros yn gyfartal. 5-1. Felly Hwlffordd yn ail ddechrau chwarae mewn i 2 ar 20 Dyffryn Taf. Un chwaraewr yn llai, felly dyna ble mae'r gwagle. Dim cyfwrdd cymorth fan hyn nawr gan Dyffryn Taf. Angen o fod yn ofalus. A sgrym fydd i Hwlffordd. Seconds, so next stop is y pêl yna i'r Hwlffordd. A cais o dan y pist. Fydd i'r Hwlffordd. A trosiad i ddilyn nawr o dan y pist. Ac yn llwyddiannus. Felly y sgôr, Ysgol yr Hwlffordd 20, Dyffryn Taf 5. Felly Hwlffordd yn ail ddechrau pethau. Bydd angen Dyffryn Taf gwneud siŵr bod nhw ddim am ildio ragor o bwyntiau. Cyn yr hanner yn edrych lawr i 6 chwaraewr. Ond Hwlffordd sy'n nawr ar y bêl. A dacl calem yn fyna, a gwaith gwych yn ardal y dacl. Dyffryn Taf yn brwydro unen at y llinell gais. Penderfynu mynd lawr ar ochr dywyll, ond dros yr ystys mae'n mynd. A dyna chwiban hanner amser. Felly sgôr ar y hanner. Yn rownd derfynol y cwpan. Ysgol uwchradd Hwlffordd 20. Ysgol Dyffryn Taf 5.
Felly dyma ni 7 munud olaf o cystadleuaeth Urdd. 7 bobochod 2025. Dyffryn Taf 7 pwynt tu ôl ar y hanner yn erbyn y hwlffordd. A Dyffryn Taf fydd yn ail ddechrau chwarae. A oes cyfle yn syth fan hyn. 1 yn erbyn 1. Ac am dacl galed fan'na. Ac yn ennill y bêl yn ôl. Gwaith gwych fan'na gan Dyffryn Taf. Penderfynu chwarae'n agos iawn i'r Yslys. Falle ddim y penderfyniad orau yn enwedig. Ond dyna ni. Dyfarnwr. Cam sefyll oedd y penderfyniad. Felly Dyffryn Taf sy'n brwydro tuag at y llinell gais. Kick-os arall. Cadw fynd maen nhw'n gwneud. Unwaith eto. Ddim wedi dychwelyd 10 metr. Dyfarnwr am cael gair am ddisgybleth yr hwlffordd. Y cyfle ola, fi'n siŵr. Neu bydd rhywun yn y cell gosb. Redeg yn letro os mae'n gwneud. Kick-osb arall. Dyffryn Taf mewn i 2 ar 20. Yr holl ffordd. Y bêl ddal yn dwylo Dyffryn Taf. Chwilio, darlwytho, Pert. Pwys. Fydd y sgorio nesa. Y bêl yn rhydd. Nôl mae'n mynd yn ôl y dyfarnwr. Ceisio Chergami chwilio am y gwagle. A fe dyma'r cais yn ddod. Am ddiffyn dda, wedi colli bêl. Ond y dyfarnwr yn gweud chwaraewch ymlaen. Metrau i bant o'r llinell wen. Y bêl yna i Dyffryn Taf. A dyna Carden Melin, cam sefyll unwaith yr agor. O'n i'n meddwl falle taw. Dyma fydd y cyfle ola. A Carden Melin, dwi ddim yn hapus. Ond Dyffryn Taf sy'n dros y llinell. Mae'r cais wedi dod. Disgybleth yn gadael y hwrffordd i lawr. A cyfle i Dyffryn Taf i ddod yn gryfartal yn y ffeinal y gwpan. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus. Dwylo yn ei phen. Felly 2 pwynt rhwngddi, 7 yn erbyn 6. Munud 2 i fynd. Ble mae'r pêl yn mynd i fynd? I dwylo. A dyna ni, 1 yn erbyn 1 unwaith eto. Pwy fydd yn ennill yr ornest tro yma? Am dacl. Dros y bêl mae'n mynd. Ennill y bêl yn ôl. Dyffryn Taf. Dod tuag at y llinell hanner. Yw'r pêl wedi mynd ymlaen? Ydi wir? Sgrym i'r hwlffordd iddi.
Felly'r hwll ffordd nawr. Dal efo 6 chwaraewr. Beth gallwn gwneud? Tackle unwaith yn ragor. Gan Dyffryn am dros y bêl mae'n mynd. Wedi ennill yn ôl. Dros y llinell hanner. Mynd tuag at y 2 ar 20. Heibio un. Ond tackle. Wedi dalwytho'n dda, ond na. Neb yna i'w dderbyn y bas. A efe dyma'r cyfle nawr. 1 yn erbyn 1. A yw Dyffryn Aman. Ydy'n wir. Dyffryn Aman sy'n mewn am y cais. Y ddau dîm yn rhoi popeth mewn i'r gêm olaf yma. Anaf i sgorio'r y cais, felly fydd yna saib yn y chwarae. Chwaraewr nôl ar ei thrau nawr. Trosiad hollol bwysig fan hyn. A dros mae'n i mynd. Felly 17 pwynt i 20 i Dyffryn Taf. Millie's got to work here. And one. Oh, it's in him. What's Watson? It's in him, Gwen. Gwen, you've got to work Felly here now. ddim llawer i fynd nawr. Cic lawr cae fydd hwn yn y pellter. Dros y chwaraewr mewn i 2 ar 20. Hwlffordd. Heibio un. Ond tackle fawr fyna, wedi dalwytho'n dda. Felly beth gweith Hwlffordd fan hyn. A'n tackle unwaith yn ragor. Cyrff y mobman. Pawb wedi blino. Dros y bêl mae Dyffryn Taf. Ac ennill y kick-osp. Efe dyma y chwarae ola. Ie, wir, tap a cicio allan. Bydd yn dod fan hyn i Dyffryn Taf. A dyna ni. Pencampwyr cwpan merched blwyddyn 7. Ysgol Dyffryn Taf. Ac am fuddugoliaeth i nhw. Ac am dwrnament. Felly, llong gyfarchiadau i'r ddau dîm, ond yn enwedig Ysgol Dyffryn Taf. A diolch yn fawr am yr holl wythnos, a fe welwn i chi y blwyddyn nesaf.